Kegagalan Aceh uroe nyoe kegagalan bak cara meungurus jih. Meunyoe nanggroe gét nanggroe geutanyoe, asoe nanggroe gét, sumber daya alam gét, lumpue gét, hana leubeh kureueng dari nanggroe Malaysia. Tapi dudoe Malaysia maju, Malaysia hebat, Malaysia menjadi jawaban bagi persoalan ureuëng Aceh apabila hana geuho tajok ingat u Malaysia. Peue sabab? Karena idéh terurus dengan baik, gét cara urus nanggroe. Maka uroe nyoe, uroe nyoe zaman demokrasi untuk piléh ureuëng-ureuëng rakyat. Salah memilih pengurus, maka bernasib tidak baik. Nyoe nyang masalah uroe nyoe. Salah bak cara memilih. Peue sabab salah cara? Hana soe peurunoe cara. Ureuëng peungeuet na, tapi ureuëng peurunoe hana. Soe tukang peurunoe seubeuna jih? Tukang peurunoe nyoe keuh ulama. Nyang beutôi-beutôi ikhlas. Tapi di saat kamoe teungku juga menjadi sasaran keunong peungeuet, man saboh ri ju mandum. Ha, man saboh ri. Ha. Keuneuk leubuet meusaban jadi sasaran. Maka uroe nyoe pakon Tusop hadir u dunia politik. Kon hawa seubeuna jih beumeureumpok meusti jabatan bupati. Hana jabatan hana masalah, leubeh paih. Nyang peunteng ka lheueh tajak peugah, ka lheueh teusampaikan, tanggong jaweueb ka beureh, ka seuleusai. Uroe nyoe wa Pidie Jaya meunan cit. Nyoe peue urosan keunoe kamoe Pidie Jaya. Urosan karena ureuëng Pidie Jaya nyoe umat Nabi Muhammad. Ha, ka nyoe umat Nabi Muhammad tu. Na nyang laén sidroe kawan. Hana kan? Ha, umat Nabi Muhammad saban agama. Artinya, nyoe ikatan nyang paleng kuat. Saban lagée tuboh nyang saboh. Ingin umat Nabi Muhammad nyang na di Pidie Jaya harus leubeh baik ke depan. Cuma uroe nyoe pakon hadir inoe di kalangan Teungku Muhib, pakon hana ba ureuëng laén. Pertama, pertama ilée phon. Lôn hadir nyoe kon karena bak teuga pakat lagi. Hadir, lôn kalon soe nyang kira-kira beutôi-beutôi mampu dan mau geutanyoe tamé konsep meungurus nanggroe nyoe bék tapeuleueh dari agama. Harus berfondasikan agama. Ka seb that ubah agama cara uroe nanggroe dari jameun kon, tapi lagée nyoe naseb jih. Hana peue tamita-mita alasan lé, ka seb alasan. Tanyoe takeubah agama, taneuk peumaju nanggroe. Nyang na uroe nyoe, nanggroe hana maju, agama meutamah lom. Uroe nyoe cit kalon, macam aliran itamong u Aceh. Macam masalah itamong keunoe u Aceh. Nyoe bék ilée takheun Indonesia, Aceh nyang regulasi jih syariat Islam. Persoalan ekonomi lagée nyan cit, kehidupan rakyat lagée nyan cit, péng teupah le. Balak malah Rizal Ramli sikheun u Aceh, hireuen ikalon keunoe u Aceh, péng leupah jai. Tapi hana meuho tu. Ureuëng lagée keurungkong keunong bujôh. Na dua laju. Ai meuninggai di jalan laôt balam tapai u Malaysia. Ha. Inti jih nyoe peue masalah jih? Salah cara meungurus nanggroe. Pakon salah? Salah bak cara meupolitik. Soe nyang teulibat meupolitik nyoe trok bak rakyat meulibat. Ureuëng bisu satu suara. Bék lé ureuëng nyang nasu. Nyang bisu juga satu suara. Maka uroe nyoe meunyoe lagée nyoe sabe, lagée bahu lé geunteut. Nyoe sabe-sabe reuloh lagée nyoe. Bawa dia oleh ngon teungku. Bu sang-sang ka lam istana, dudoe teujaga ka lam kubang. Kena wea, dia pribek, ai cok ring dah. Nah. Maka seubeunajih uroe nyoe, peureulèe nyoe, ureueng nyang ka ibahu-bahu lé geunteuk nyoe, peureulèe meuheueng arèe. Bukan ya, bukan meuheueng geunteuk, bukan bak arèe, bukan. Biar apa ya, pakai son, pakai arèe. Meuheueng. Nyan, nyan kubang nyan keu spring bed. Nyan cungkring nyan keu istana. Maka nyoe uroe nyoe nyang peureulèe. Maka uroe nyoe taharap Teungku Muhib nyoe, nyoe gak pakèk-pakèk geutanyoe keunoe nyoe kon seubek salah tau nak peugah-peugah nyoe. Ya. Nyoe peutabai lé, nyoe soe keutua tim lah. Gaji, geuhnyan dia tanggung jaweueb. Hei, ya, kang-kang buet geuhnyan dia cekak ramé-ramé. Ya, bukan? Ha, artinya beutôi-beutôi pemerintah nyang neubi lé Allah bak jaroe geuhnyan berjuang untuk rakyat. Kira geumuhi kasih kaya kan? Eh? Na peureulèe keu tamah-tamah tanoh blang dua gunca tu. Meunyoe keunan peureulèe, nyan bèk rôh kamoe tadi. Ya, pura. Ya. Tetapi meunyoe sama droeneuh berpihak ke rakyat, berjuang untuk memperbaiki, sama-sama kheun teh, nyan na doa bak kamoe. Bagaimana? Dan kamoe beutôi dukung. Yang mana? Ya, ingat nyang neutuléh ya, nyang dan peugah uroe nyoe. Karena hana peugah mayang-mayang. Nyoe hana teubuléh peudong puasa, oke, pada puasa ada teubuléh uroe nyoe. Nyoe sebagai saksi mandum. Jihad masyarakat Pidie Jaya bangkit berjuang. Pakiban cara meunyoe Pemerintahan nyoe ikhlas, kamoe seulalu na saja. Kiban konsep hana mungkin tabahas uroe nyoe. Karena lôn, lôn tawar konsep. Dalam hal uroe nyoe pakon kadang-kadang lôn beusikap. Lôn hana galak lôn meunyoe geujak pangkat lôn untuk dukung geujak peugah peugöt dayah lôn. Tapi meunyoe peugöt rakyat, peugöt umat, keupeuntengan umat, nyan dah na pangkat lôn lakèe rôh lôn sidroe. Ha, nyoe nyang peureulèe. Jadi dalam hal nyan uroe nyoe, nyoe lôn, nyoe tim kan? Ha, tim ngeumbong. Ha, nyan lheueh neuwoe inoe peubuet. Nyang magun. Jadi lagèe sigohlom nyoe si. Lheueh neudeungoe nyoe, peubuet lé nyoe. Seumayang kan seumayang. Seumayang sabe-sabe ju, na piep-piep. Lheueh luwa idong seumayang ju sabe-sabe kan. Hai, dah seumayang, dah seumayang, dah manoe, dah manoe, dah jak WC, dah jak WC. Seulaén buet nyang ka biasa nyoe, lheueh luwa inoe peubuet. Hah? Nyak magen. Ini ya agen kebaikan. Arti jih, mari tanyoe masyarakat Pidie Jaya nyoe bèk neukalon calon parti hana. Droeneuh aju neukira beujeuet droeneuh keu bupati. Man iwakili siat bak ureueng nyoe. Nyoe nanggroe kamoe nyoe mandum-mandum ci neuurôh siat untuk keupeuntengan kamoe, kon keupeuntengan droeneuh. Nyang meunan? Ha, nyang meunan ku Muhib, nyang meunan calon lagi. Oke. Meunyoe masalah keunong peungeuet kamoe kasih. Makin tuha ya, makin brat keunong peungeuet mata. Nyoe deuh takalon mata até nyang ikheun ka teuleuek-teuleuek. Habéh teuleuek-teuleuek. Tetapi nyan keuh han jra-jra. Ha, kali jak, tapi untuk jra lé lom. Ha. Oh, padahai tu baik dia peugah. Nyoe hana peungeuet lé, nyoe barô biet-biet patéh lé lom. Ha, dia dok ke luar kan memang jameun salah nyoe tapeubeutôi lé ukeue, tapatéh lé lom. Keunong peungeuet paléng banyak teuka trok meuninggai. Nyang malam meuninggai, ada piôh keunong peungeuet. Nah, nyang keujeuet uroe nyoe, tanyoe sibuleuen dan duek-duek lagèe nyoe, tapeugadôh ngeut. Sabab meunyoe hana gadôh ngeut, sabé keunong peungeuet. Bèk tapeudaleh that salah ureueng peungeuet, ata ngeut lom. Maka bila taduek-duek mangat cara. Ha, maka uroe nyoe peureulèe kampanye politik, bicara ureueng. peucarông masyarakat, bék peungeut masyarakat, supaya masyarakat nyoe akan mampu memilih pemimpin. Pilih pemimpin nyoe harôh carông. Meukeujeuet kadang-kadang aneuk dara jok lakoe payah geujok lé mak ngon ayah, kan? Lam agama payah na izin mak ngon ayah, jeuet geupaksa mak, ureueng chik keu aneuk. Karena nyan pakon suami adalah pemimpin ni. Meunyoe salah piléh, meunyoe sai di umu udeb, ih. Ayo. Walaupun phon cinta mati, hana treb ka mati cinta. Pakon salah piléh, atai reumpok barak ueh, meunyoe jameun tan dumpeue siap. Hana peue makan batu pih siap, dumpeue siap. Ayah gohlom deuk, begitu dua uroe deuk. Nyan hana lé. Meunyoe baroekon ko lah segalanya, dudoe cue rapé, musang itu. Hai beri geng. Pakon salah piléh pemimpin. Kecewa. Nyoe gohlom deuk nyoe, watée ka deuk rupanya cuma ka beri geng keudroe teuh. Ya. Ha, maka cara piléh nyoe bék salah-salah. Cuma apa boleh buat? Uroe nyoe tukang piléh pemimpin keudroe. Tapiléh keuchik pih salah. Peue-peue tapiléh salah. Maka pakon uroe nyoe? Pakon uroe nyoe payah peuleueh keu payeueng, payah peurunoe cara piléh. Kadang-kadang lé jok péng 100 ribée nyang piléh-piléh. Peue péng 100 ribée, habéh lé keu pulsa teuh. Ya? Bék meudeurita teuh. Nyoe nanggroe nyoe dia peureulée ureueng-ureueng beugöt keu keudroe teutôp pih. Beugöt nanggroe nyoe sampai keu aneuk tanyoe. Nyoe keu aneuk mandum kon dari nyang maleng. Umum jih na aneuk. Harus pakriban cara beujuang nanggroe nyoe keu depan beugöt aneuk tanyoe bék meutem panyang. Bék tapeulahé nyoe ya cek. Cucoe di Malaysia. Hai pakai rot keudeh, hai dohok tajoe inoe. Ya ulée keu, ya blang keu, ya ulée keu, ho keu, dudoe deuh Malaysia lom lé. Kira, keuleubui dia hilet, inoe dah boleh aneuk cucoe ka laén, ka u Medan, ka u Jakarta. Pakon nanggroe nyoe tidak terurus dengan baik. Maka peureulée hal nyoe, nyoe nyang peureulée. Cuma pakon Teungku Muhib, mungkin hinoe konsep nyang na lam pikeran lôn untuk peugah nanggroe nyoe, mungkin taharap Teungku Muhib bisa mengusung melakukan. Cuman meunyoe soe laén hana, ka hana teujeuet, ka hana lôn patéh, lôn patéh. Tapi kadang-kadang na ureueng ngiring nyang lôn dong hai itulak ata teuh. Até musyawarah keudroe-keudroe ka kon lom deungon beurah. Hai jak-jak bak rumoh teungku, jeuet-jeuet, ban dudoe teugoe keudeh lam forum droe, kon mandum mantong teungku beurah. Jeuet kita ya jeuet. Ya. Hana jeuet pakai mandum. Ha, karena na ngon laén nyang han sesuai konsep pakriban nanggroe nyoe beuleubeh baik keu depan. Nyan kira-kira, kan nyan meunan? Maka ureueng tinggai woe meuagée. Bèk meuagée nyang ka buyang ulée glip inoe uling toh. Syarat meusaboh nyan na. Ha, selesai nyoe nyang meuagée nyoe lé, ya. Neubeudôh, neupuwoe, ureueng nyoe teungoh neupuwoe, neupeugah. Jeuet meunan? Ha. Nyan meudoa bak Allah supaya ke depan nyoe leubeh baik. Oleh nyan tanyoe bèk tapeubuet bom politik nyoe tapeubuet-peubuet gob keu gob bèk bah. Dia dah peugah nyoe gèt droe, peugah gèt droe mantong. Hana peureulèe tapeubuet gob. Kon ka gèt that tanyoe brôk that gob, tapeugah gob brôk na gèt, dah gèt that tanyoe na brôk tu. Ha, cuma mari ureueng sama-sama nyang hana gèt tapeugèt, tameugèt-gèt. Ha, jadi, bèk politik nyoe politik jahe, bèk politik nyoe politik bangai, ka jeuet nyan, ata bangai kaseb nyan. Jinoe teucok cara ngon jih, kaseb nyoe bangai, kaseb nyoe meuh beucara ngon jih. Jeuet meunan ka? Nyoe meumada nasihat daripada lôn tuan. Semoga dan berdoa bak Allah, mandum masing-masing dari mandum berharap bak Allah. Dan lakée bantu bak Allah supaya neubimbing geutanyoe, neubimbing umat, neubimbing lé Allah pemimpin-pemimpin geutanyoe, siapa pun nyang geuteupeue lé Allah jeuet keu pemimpin, beutôi-beutôi untuk kesejahteraan dan kebahagiaan masa depan geutanyoe banmandum, baik masa depan dunia, sisa-sisa udeb geutanyoe, ataupun masa depan setelah takeubah donya nyoe untuk selama-lamanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.